Oke, selamat pagi murid-murid. Hari ini kita akan masuk lagi dalam bab yang keempat dalam subtopik yang baru, yaitu 4.2 konsep tamadun. So, 我要你们开你们的课本，打开78面跟79面，OK？ Buka muka surat 78 dan juga 79, alright? So today kita akan cakap pasal konsep tamadun. Sekarang, 我们要讲这个今天 konsep tamadun dibagi kepada 2, okay? 2. One is sudut pandangan Islam dan juga sudut pandangan Barat, okay? So sudut pandangan Islam, tokoh-tokoh yang kita mau belajar adalah dari Ibn Khaldun dan juga Syed Muhammad Aqib Al-Atas, alright? These two guys. And then sudut pandangan Barat ialah Arnold J. Toynbee. Alright, so these two we going to learn what is their opinion. 他们要讲他们讲什么 tentang 这个 tamadun. Okay, so generally in Islam, tamadun dibina atas kerangka Islam. Kerangka is structure Islam structure sebagai al-din. Al-din meaning is cara hidup. Okay, cara hidup, living lifestyle. Okay, lifestyle. Dan merangkumi pembangunan, development of physically and spiritually, lahiriah dan juga rohaniah. Okay, physically dan spiritually, seperti yang disaran oleh dalam Al-Quran dan hadis serta ajaran Nabi Muhammad SAW. Okay, so this is where do they got their instruction or guideline, alright, dalam sudut what is tamadun dalam sudut pandangan Islam, right? So this guy, menurut sudut pandang Islam, we're going to introduce about this guy first. Okay, this guy name is Ibn Khaldun, alright. Dia pernah menjadi hakimah dan juga ahli akademik di University Al-Azhar Mesir. Sekarang ada university. Dia juga merupakan tokoh yang pertama. If you look inside your textbook, paling bawah, the bottom part 78 the first person membincangkan peraturan pemerintahan yang berkaitan dengan kebangkitan dan kejatuhan dalam tamadun. Okay, this guy talk about this thing. Okay, and Ibn Khaldun juga merupakan tokoh yang terawal. Okay, tokoh yang terawal membincangkan tentang konsep tamadun Islam. Okay, memperkenalkan konsep tamadun yaitu umrah dan juga hadhara. Juga menggunakan istilah madaniyah dan juga hadhara, yang istilah tersebut lebih menepati konsep tamadun dalam Islam. Okay, 这个两个字 lebih menepati, 最正确的 okay, paling dekat konsep tamadun dalam Islam dan berpusatkan wahyu. Wahyu is revelation in the Bible, okay, in the Islam Al-Quran Bible. Okay, kedua-duanya bermaksud perbandaran dan juga tamadun. Okay, pembandaran dan tamadun, opening a new city and tamadun. Okay, so what is hadhara and madiyah? Okay, we go to hadhara first. Okay, according to Ibn Khaldun, hadhara is mengandungi prinsip-prinsip nilai dalam aspek akidah, syarak, akhlak, falsafah, kebudayaan, dan peradaban. Okay, dan madaniyah lebih kepada aspek kebendaan, things, material, okay, dalam kehidupan. Okay, dan juga bersifat umum, general to mankind. Okay, so this madaniyah lebih bersifat material, okay, worldly material, dan general to mankind.
tetapi dalam Hatraha lebih bersifat tentang akidah, syarak, akhlak, falsafah, kebudayaan dan peradaban. It's more like about our attitude lah, our culture, the way we act, something like that. Okay, next ialah kita pergi kepada Syed Muhammad Naqib Al-Atas. This guy, Syed Muhammad Naqib Al-Atas. Okay, menurut Syed Muhammad Naqib Al-Atas, pendapat terhadap tamadun merupakan keadaan kehidupan, keadaan kehidupan, the life situation of a person. Insan is a person. Insan bermasyarakat mean live in community. Telah mencapai taraf kehalusan means a smooth. Alright, so according to Syed Muhammad Naqib Al-Atas, tamadun merupakan keadaan hidup insan bermasyarakat telah mencapai taraf kehalusan tata susila dan kebudayaan. Which mean the individual already achieve the smoother socialized lifestyle and their culture. Tata susila more like attitude lah, right? Attitude. 你对人家怎么样？好还是坏？ yang luhur bagi seluruh masyarakatnya. Alright. So this guy, Syed Muhammad, juga telah publish his own book. Book about the thinker or pemikiran dan peradaban. Peradaban means your politeness. So the two books is Islam dalam Sejarah dan Kebudayaan Melayu dan juga Historical Fact and Fiction. These two books he already published, right? So let's go to sudut pandangan Barat. Sudut pandangan Barat, istilah civilization digunakan bagi menggambarkan tahap. This pada tahap sesuatu masyarakat atau budaya yang kompleks. This is the main point, tahap sesuatu masyarakat atau budaya yang kompleks, right? So that is sudut pandangan Barat. So masyarakat bertamadun diukur, being measured melalui pencapaian dalam bidang ilmu dan teknologi, ekonomi, struktur, politik, kemasyarakatan dan penempatan. Knowledge and technology, economy, structure, maybe social structure, any kind of structure, building structure, something like that. Politic and community and the arrangement of the city, something like that. Alright. Dan juga dikaitkan dengan pembangunan lahiriah. So this is important. Kalau dalam sudut pandangan Islam, sudut pandangan Islam menekankan tentang lahiriah and rohaniah. Two things. That is sudut pandangan Islam. Two things, lahiriah dan rohaniah. Tapi dalam sudut pandangan Barat, only lahiriah. One thing only. So lahiriah means dalam bidang kebudayaan. Kebudayaan that you can see. The thing that we can see, such as kesenian, art, penulisan, writing, undang-undang, laws, perbandaran, cities. So according to Arnold J. Toynbee, dia menjelaskan tamadun sebagai satu sistem masyarakat yang telah memperkasakan politik, ekonomi, sosial, kesenian dan kebudayaan. It's already strengthened, right? It's a system, community system that already strengthened their economy, politik, ekonomi, social, arts and culture. That is according to this guy, Arnold. Right, so that's all. So pastikan kamu buat kamu punya tugasan. Kalau ada tugasan, so that's all for today. Thank you.